Astaqaasiutiga ummanna passiga 1919 masilismas ummanami kitarsuasiim pisara anatingerlaataannalinguaq mujarsualiimmi ittaq taata taamaattumu ilaalluni tanmarkimi avalassimaoq qaammattimarsuk ingerlasimaoq ummanami aataleraami niuffiortu ila tanmarkumi tikimmaama niuffiorsimapput taneq mutuugilermu ilaati taneqqullugu tanmarkimi apuusimaami roluttuartarpu ilaannigu sinikkuni tissaput orniarti ungasitteettassimallu qattuanersiorsimagamis assa meeraallaa taasilisartu takussaangitoriussup kisianni meeraalla ajoqer ummanama ajoqiinerusu iverkruus isiginnaartarparput itlimeeqqaani kuunguami ersorsaasor tamakkuning plaayinik assinik tastaamani yeqqarsaatigisalersimavaa qanulit inersmasunguuma silivittaamaarnerluma taamanikku tamakkuning niaqotisaqartangikkallarma tasnitnunnu tuaasqissimikungnikkut taamanikkut netsin sikeraarput аммалу умманами путаана сапаами уллааккут арфинг таамани эққамуа арфингернэрму уннуккут путсерсориоруйуссуу таава сапаами уллааккут саадаангуа пую периартуарлан қаттуганерсуа тас кунгумиарсуа тикиппоқ умиарсуалиммут пулаллин тас тааманиккут арлери Osarsimangиннами умиарсуиналага тас тааманикку умманам имерсуунам халчуарсиккуни умманами нитинни кунгумиарсуааталеарсин тикиттаалераппу сианни уммана умиарсуалиим пулангисааннарпу арсериаангоо умиарсуалиим пуланиссартик илвиссамасорпоқассинасору тасса халтрисикку айтартиннеранни тааманикку ниақутисерангимат нунатсинни ангайориалуара тааманикку линниартууллин танмаркимиитту аққутигалу ассилииммик писсарсимауга саккангассимик ассилисартар сиан тааманиккут ерсерсартитниараани кисиани танмакками нассиуллугут аасаанериннаани ерсерсартиннаасарпу киуккут абамааққутааруттарма илаан qaamma tinnerlugu qaangiukkaanga attaatikittarpuis naami ullumi ассилигаангат ингертааннерлуми такусарпагорнут сиккеқарнерс тааманиккулла ассилилаартарпунга иннунна ассилина пиннау кисианни нунанник ассигисааннит ассилисарлуга тааманиккингартилерсинава уттуманна сулиаамингерлаппаа массакку тасса тақалераатторнуттуга ассилисақаттаартарпа амма ерсерсааниарну уттумиккут аернангиннеруйуссаангорникуугами соорлоқартарнаата татаасангуа тууиннартуга тасса массакку ерсерсарнаернеруннаарами скеннеэқарлумалу ментеэқарма тааккилуоқутиуни тассасини наминерсерсаатарпугамассак ассиливиитсиулле қануаттуамита неққиа эққамангила кисиан тассеққаманнерпаа асситаа сакканга сассиуппут сакканга сассимик ангатсусеқарпут сантиметр тасса уманна пернаак имарулерсоқ сиккуасерутертоқ ассарнерсерутер соруссуар тас сиккуасерутерлуни саавиттоқ ана такунеқарсиннаавоқ аппаратами ирфатторуссуу тасса уммана куатаатунга таарми ман иманнангорсмаа сикутамарми киммут саавитлун тас таманикку аарсрисиккуна силисалерама сиутлерми тасса қалипаат қангитуна силисарпунга таана силивитторангуа атортугу кисианни 1900 аарсрисими упернеэммиитунга раатиулериса илаат ассиливинни якутеқартартаа қутигалугу спаалериптиксими ассилииттаарникууга таанна аторуннарникууа кисианни маан тигуммингилера нууммисинниккунни qaanисангуақ иммиккут qaamanermut uttортааталик qaamaner uttортаама утторуартугу таава ассилиими илерсииннартарла тааманиккут таама тест лиспилиане силисалерпу лиспилиатерпассуақарпунга аама нунатсинни аммалу танмаркимииттарникуугама танмаркими аама силисарпассуанни лиспилиатерпу тамаккуа ила сканнериарлугит ассингортиттарпак нуаннерсоруйссуу сукусарсаатигалугу тамакку сулиаруйорлу
että muistaa tiedä mitä on toisessa. Tässä hartrisiko että tinnoa näitä tipuja tässä tämä kuningas sidisattu kalibas rangitun. Tämä hartrisiko näillä niin hartrisiko tässä kalibatrin dyspidien sidisatun kuin. Siutorpissuaterassiutit. Tämä dyspidia pessuikään niin siutormi Fjärrtynrangen madekutaru associated isin Nunaata på kusin fjärrtynrella mutta että on nagu kusipraadua mutta kun sastuatitiin etsin kisin että on nagu esuli puhutaan mikä tossuisi mesek ummenä keetuva sikun osaa mikä täytyy ei mä olen osassa niin tässä pomna täytyy mä olen umiasuit tämmöinen 30 sekuntia kittapuaan että kyllä pomna kun mä ingottati tossa sikusinä nu mennä pelkkangoon tikitto nyt se on topessyä mä tämmöinen tämmöinen kun osas minun umiasuin edellä asui toisuus mä pusin kuulemma Mennään mukaan tappa. Ne tekokittunga mä tuon raadot. Tässä tikko katso mä ingosta. Kamera tämä nyt tikitty säätö kauma. Kimissimi ikäisen mippuun. Ikkä olisi rysyä kengimus. Kisien tässä ummen nokka tässä kuva ajottelussa. Kamera tämä nyt umia suomun katso idea sikumi isissimässä sikumi. Sen aina pisossen. Siinä ei ole se mengellä. Minä nyt on se saatrismesi siis kun mä YouTube sikusinä ne ummena venä tuona setla kun on sinä ummena venä tuona sikusinä niitä. Uuma tänne siis angelakin siihen sydäkatsimme katsuna pääsi saismme tänne tuomme ponnakku sydäkatsimme ponnakku piattaasa että Setsomme piatsoneen esilissimässä. Pistä kasvaa mun kätisnöä. Tämä on ikku eppä on näytsikkää tässä eppän näyttää että setsomme. Kun käsi missimässä. Ne on toisuutta ne on käsi kassen tässä sitä näketsinäni että yli kun katsomaan mitä mä että tu fishing ikään idän ne on toisuutta että tu fishing on ottanut tässä näkätit ne on natta tästä katsomaan näkätit no ja kun epätäisimme So kas missään siutsarappi. Ne kisissimängelek Neltuin nappaimmaa, että se olisi nyt sinnosmessa systyä, että mä lyspili sinne, että muuttikään. Helppo mun pesi ämmä pikävus. No kai sieltä on näin, että se saa tekkään. Sinne kyllä spottatalomaan, spottatalomaan, että se saa pesyäkään pikävus. Metsäkään on tapput etsiä, mitä se on emmin lomma tämä ei tuomme, että esityisi uimmaa. Syri ingosettu appi? Joo, ingosettu appi. No soi syy, ingosettu aadu. Ämmä, että sä tässä on siihen nastenreissit. No nämä tässä. Tässä on mennämi, nyt näin, että se sitten piirissä jutlossa, että siis se on käyty ingosettu. Tässä on niin nu missin on se, että en mäkin kannattaa ummena mikä mä äsken, kun ummena minä joutuin sakaami. Nyt ei pitää sytto. Tämä että me uudeta pidin pisassistus mä minä kun rappetaan eikä rootki siihen tässä kun sinnekin on saattaa. Äänet tänne missä kun itse syli etävä. Porque se mistin sen napaa, että se saa smörma noin laadun. Että se saa noin noin. Ummena kakkaa tätä niin käsiissäni kasvumiitto ummenne kakkaa tässä sortu nakisimme tässä kasvu. Kun me tarvitsemme tämmöinen käsiini kuin tässä kuntaa niissä. Käsiin ei sattu annapaa, mutta kun me saadaan että hän sattaa pakaamaan meni esityjä kun ne olkaan näköjään että ei
sikkorluttumi nagiarnartoriusuusarpo qangukkorluni qangukkuini ingertasaratta akkarnerit akkarsmatillu siintessaniorsuartarpu quinertam assilisornaa taanna sorpassuarnu eqqarsaatinaama аллаавигисорпаа тамаккуа қарсаатигилерааккаанга писимас ангалаарсуни аама пиниалуллуни нуиннерлорторуссуу ассилистайсигиннаарла алианнаартингориортарпут соо исумманнаас аллангуусаатигисорпакка таамаал уллумикку кану саммитсингаалу ассиливи уллумиккут тасса ассилинерусарпуарнуттави лагигаангатти сиорна таннеркимиккатта ассилисақаттаарторуйуссуу аама тас нуммиккаагатта лагигаагатти аама иситератмаани исимиуни қақутиорсуанна массакас кисианнукиуманна апуссуақ ассилисақаттаарникуа аама қана путеқартигис сулитаккуа ерсерсангалакка апут ингасаллуиннартуму киуманна пигами эққарпут игалауассаат агуаиллуут апутеқартаами ингаттиманнерлаама оққуисартараама ассериссуна аваннаатума папутеқартаа илаанни навертарпугалла умиарсуа умманами иттортассугу илааллуни итнуннеру саастрисим танмаксимуқарникуу умманами илаалла умиарсуунгу илаассуалугу нуаннерсериуссуар амматериннэрмит умманами тераама тасса умманна эққааникисарсимас ассиникугак иннетрисиумикуни фиатрисиусимассаа тааманикасилима нук 1960 тааманик нуммеқаама ассилисимасара массаккут ути корту биус эққаанит нарсарсуар сама сухангиккалларма такиан тасаана перниамми массаккут радиохусуаниппоқ саманиккут саннерангиккаллама аттаарусаалтрисмит нуннуутаалтрисмит эққамуа атта радиохусананеқарта асиисарма санниатигуа мақага 8 миллиметрини аама 5 миллиортарникуу тамаккуа кисиан массакку таманнинга таккингартит куннаарникууак ассили таана 5 видеолиутинга меққантунниуникууак имминна ситараттаартарнеасамат sen 8 миллиметрин қанга ассилисаккакка ила витиунгортиллугит пигаак нуиннерсериссуу пила пиниалуннерма ассилисат аама қуллисани саттистаат сиуатриссими ассилисаама витиунгортинникууак кисианауа тааманула пиннерми ассилингиннама илисарисмасама илисарисмасара ассилисорунгакку тассама ассилисаа филмлитингак литиутингак массак тассанси эққаани ассилисақ уттумерни таана тунуа аллангулаарсимагунарпу кисиан тастаани линиарфиссоо тааманиккуллаамас таасаниппо саммаастрисми таана сассаастрисми дуунна ассилисаа тастаана итнуннера сассаастрисми ассилисаа ana atuafa qorsussuaq taawat tuapangуяюк таманиккут итоқарпиангила уна эққаманиарпауна массаккут ова кристенсен бизниарфиса таманиккут Klaus Møller landsretsmødet таманиккут тамани ангиноо тас этлаффисуақарфи тамани ана администрацион паркиусарсуи таманиккисимиккаттармас протутноо продуторсуарни торангиккалларма тана марсими 1960 ассилисааву каписдиннугарту таалларсута ассилигакку таманикку тас макку итутоққат илисарнартакуссаап утмерниаама сиккуатта ассааноқаа таманикку соорсоқаттуагисиливига таана тутлеқ свел рефлекси пандемиутуг писсарсиарисмава таана массак тиуммингилаагисаани нумми финникунни пуна манилерта фиасиккуна силивиттааникуара питсааторуйуссуақ наммине qaamanerlu ungiissорти тамаасилуарсааттарпа
Nämä esimerkiksi sijoitlut suutamassa nämä Nunatsinnit oastessa. Kun että tässä on kun rinnaran tämässä kaamanussu, tungistiety tämässä. Niin tuossa päin. Kysyin tässä on mitä tiedämme esimerkiksi katsotaan tuossa on kuva. Amma mä tarap. Ungefär ett åttorap var en ett ungefär esimerkiksi nikkuta. Pitää olla suora option tässä pitää no pinnaslu että on niinku pitää juuri me tässä filmutta tässä kaatun että nyt tässä me tekee pitää joku tiemikki pitää olla siihen tämmöinen kuitenkin että otrange kerta mutta tässä että toinen ei ole tois vismalla sitten Radioa kanne sisä tämmöinen nyt no in trissimäisä kun ei siitä ole sulla kun no kuulen niin Radioa fyysottaa apua näpom mä juoksun ei siitä kattaa sinne no se tässä kaffe tämä on aika siihen tässä minäkin syysä fyysot kan vi så säga att det stämmer kom jag att vet tämän Radioa kanit Radioa fyysota ja mutta mä nyt pitää hoitaa kun tässä tämä niin toko en pasme tämä ja men naslit tämä nyt tämän tässä se kan tässä on katsotaan sitten tälle mitä tämä nyt ei nyt se on kakano sottesin ja fisso se fisso ämmäkö tämä tossuit nummiut tässä aina massasva katsomme tämän tässä tämmöinen kun mä Radio husi sen kaasino siihen niin tossuit tämän aina tänne tossua tämmöinen kun vistrafingsli lähtee så det med sekunda på den. Där man inte klarar så mycket. I klarar och vet inte det riktigt. Det är nu går det att där man inte där i kropp. Jag måste nog ta fjunga i kissa men där man inte resurser kostar. Det när på med det sen är man syns på det. Tässä mä no sen tämä tykkärappo kittoja innoson itse tarappo sen mutta sopesi sen rajat siis tämä niin kuin esille katsokaama keräs netin osa sitten on pinot no enää niitä miten mä kun ne sieltä puhua sanoo jag svarar när jag känner att jag kan inte förstå tässä ne sykkääti den makin ramma den sinnottan qara joka että jo soppu teko synnän osuudukana ei se kronnot näme uksum ei se että jo tänne teko soppu ne sikrannot tämä den makin me tuo tot den makin me en osadama ei sinot så Pissas små, så ramar du det när min åtlingar hade varit ränget in där man inte kultur så så små. Pissar ju kuka då upp kisen i som utlo. Så kisat att jag nu med där man inte kunde så. Kisen ju det tackar med där så net där man inte. Det här som det. Där man kunde då ramar sinna säga. Tämä on myös sitä esinnässä saada puhutaan. Eli kun tää tuoksimaan. Tämä peli kun toiset luottaa tämä kun on mikä ja inuit. Saat toiset kiottaa paikassa taslut. Se nummi kiukku niin että noin tressimi timisattua ota. Tetsimut imrafimu minniko. Aslan ni ma se kasma mitä minä käyn sitten imrafimu mi. Jonne mitchitlu te kokkunilla tässä nosten tämän imrafimu mit. Esin niinku tämän inne tressimi sitä sukkaa eltattu tämmöiset toppesy nu minä syödään nyt. Puhutaan saput sen tässä
питтторсимасарпут аммалингуттарсуилаани налангиллутик пуутин тааманиккуам сулиақутаасарпут тасса иннатриссими инерниартарфингуа таана кристинамут тааманикку микитигаақ таамалисикеқарлуни учумерни микинерангуалуарп кисиан таснуаннаффиуллуортарпу тааман тассаана вернаартэрнерана ассилисақ хартриссиккунгерсинернеран тааманикку ангататит укиаккут амунеқартарпу пернааккутту сулиааққарсу сигинеқартартут тигаана накоттап тааманикку накассаангатата отор ана пуутиангатта трасмус вилумсен амоққас тааманикку таакку кисими ангаттаанерпуммана аякуанаппартат иннермуорсумитлиуми имассит нассиунернссимну таққисут утимиккуманна аама умманеқеққааммат ассангулаарникуу қунасин таамануксиннавиумалуартторникуу массакписинаарпилиарникуу паласса тасса адиккутараара атлутут имаат исигиннааруйоорлугитту эққарсаатуна аллангорсаатигисарлугут таамат тингорстаппа атлутут эннерусумик ингорсиннерпа адик адиккутараара аллерман тигиллу тамаккасисак исигиннаартарлу инуи тааммақага исарисмаатаассиги такуллунгуама нуаннертаа икингутигисимасаққанга пиортерерсит исигиннаарлуга нуаннертариссуусарпа 1961 тат нумпуутеқарпак аттаффиссу пилаанди таама сикеқарпоқ амма тасааякут пуути пиди туюута таманиккут пиди пулити пидерисас тамани пуутиангаттаануумми атерапулиликнуусен тассутаана ну пигисаана таманиангаттатлуортар таманиккуми ну татлиманик ниоттуусеқарфеқарпоқ тасса каписиллит қорнеқ кангеқ нарсақ қертарсуатиал таманиккут тауминеқарпут тасту ангаллавинеқартарпу таакку иликнуссинними таттамалиама иннатрисими ну нунеқарфиппассуит илагаат qoqqu taamaniku savaatеқарфиу куанилу тасса саваатеқар таамани аслисмаваама саварпассуит qoqqunit орниорсимагами аамаку савааққа лааппут тасса нуна сутууллуатлат нунаму тунгасуатсили уумасуллуама иссисиннасаккаатсилисарпак тасса нитнуннеру ниаасиарсими нунарпут наминерсэрнеруммат тааманиккут таама сикоқарпу умманнеққаа тасса умана аваннаатугаат тиутсинаақарпоқ тааманиккут тусутаанна каммалаат майдаат инниартиссавалтимаа питарсни илагалу умманна аваннаатугаан таакунга ангалаарсимагу тумиатсиами тааманиккут марлун натсерсуарпугут марлуннит наттерн писақарса таана аама силисаа натсерсуи марлу каликкиут тастаана утсуммут наминерсэрнер нитсиннут эққаатсигисарпара таана утутаан натсерсуар марлуаратта алтимаарит